K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Toja' naq li Jesus kiraatinaheb' li tenamit jo'wi' eb' li xtzolom, ut kixye reheb': Sa' li xk'ojarib'aal laj Moisés xe'k'ojlaak eb' laj tz'iib' ut eb' laj Pariseey. Cheb'aanu ut chepaab' chixjunil li te'xye eere, ab'anan meeb'aanu jo' neke'xb'aanu eb' a'an, xb'aan naq neke'xye ut ink'a' neke'xb'aanu. Q'axal aal li iiq neke'xb'ak' ut neke'xk'e sa' xb'eeneb' li tenamit, a'ut eb' a'an chi moko rik'in ru'uj ruq'eb' neke'raj reek'asinkil. Chixjunil nalaje'xb'aanu yal re naq ilb'ilaqeb' xb'aaneb' li tenamit. Neke'xyu' li xloq'laj eetalil li Chaq'rab' chi xpeekemeb' jo'wi' chiruheb' li xtel, ut neke'xtiq xsahob' ru li re li raq'eb'. Neke'raj wank chi xjolomil li meex naq neke'wa'ak ut neke'xsik' li xb'een na'ajej sa'eb' li ch'utleb'aal kab'l. Neke'raj naq te'k'ehe'q xsahilaleb' xch'ool sa'eb' li k'ayiil jo'wi' naq tzolonel te'yehe'q re xb'aaneb' li tenamit. A'ut laa'ex mixk'ul eech'ool xk'ab'a'inkil aj tzolonel, xb'aan naq jun ajwi' aj tzolol eere ut chejunilex laa'ex eeriitz'in eerib'. Maa'ani cheye wi' "Qayuwa'" sa' ruuchich'och', xb'aan naq jun ajwi' leeYuwa' a' li wank sa' choxa. Chi moko chixk'ul eech'ool xk'ab'a'inkil aj k'amol b'e, xb'aan naq jun ajwi' laj k'amol eeb'e a'an li Kriist. Li ani nim xwankil sa' eeyanq a'anaq aj k'anjel cheru. Li ani naxnimob'resi rib' taakub'siiq xwankil, ut li ani naxkub'si rib' taaterq'usiiq xwankil. Raatin li Qaawa'.